Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Karbi lamera maiki biponji aphan phok songalong nujok ke songpon nijang Karbi Anglong lakhai sidwaram la constituency ke parlo phok songa habar hornbill pathu aklamalong non kewangji arkoi ni phai ingkoi arni pen ingkoi ra thom arni an ingdeng thongke propli angdeng Karbi lamera maiki biponji aphan chisik chidang ponlo bangso Karbi lamera maiki biponji along pining surhinira ingkoi ra drop aningkan ingdeng thongke propli Karbi lamera maiki biponji aphan terikama maipu prabhat chandra taro lapen terikam kong chunbang babu hansi atum ahin pen bang sunu joke sompona jaimek patir pipondo labangso Karbi lamera mailake pining an ningkan pen stame wang bom pen klem bom si pining aningkan surhinira ingkoi ra drop aningkan an abangki ingdeng thongke propli angdeng nanglilu lason si bangso Karbi lamera mai ingdeng thongke propli angdeng abangki bhoksong hornbill pathu aklamalong si biponpo labangso along botor bokan se tami kemi senji aphan ar koini phai hi niarni ki claim ki dam ki misen ji aphan mai phu kongchun pang laben ha bipin po alangli tuma hin pen misen me ji aphan nu jok sompon si milur kai ponlo lapen bangso along arna mahai hang ponlo labang solong isi birta kemi pining ingdeng thongke propli Karbi lamera mai katalon ponchia long ongdung kitab mati lothui sitami kangpu ponchia phansi chisik chidang pondo lapuson Karbi lamera mai along lapuan lothui kangpu ponki isi kopai ke meloposi terikama maipu prabhat chandra taro hin pen pachini po news text report Karbi Anglong news Nikialam Nikinghon Chenam Ingdeng Thongke Propli Karbi lamera mai Doramla constituency mate Bhoksong Hornbill Sports Association kapathu aklamalong non kewangji tariging koi pen tariging koi rage thom labangso Karbi lamera mai kibi ponji aputhak pini ladak ahongjai aninjok kapathir mateke sompon angdeng pini bang dulo sila bangso pencing penamat non kewangji tarik ingkoi pen ingkoi raket hom an lamera mailong kacirap kecitu dunai kadu kabi ilitum Karbi arat doan fansami keti geding tum pan tok bang cabang kehai keti geding tum ilitum Karbi kai pan pak haru abat aluthui mati akitab nang tok pilo usi iltum arjulong lo laga nengarong pidalam lo labangke non ovi kimi tum mui frang pinang an akitab kabiye joini ilitum kunani cinike theke duko getik lasi pak haru akitab along pen pute ilitum pinang an non ovi kimi tum porhilo polotangte study lo polote pinang an lambang ilitum chini unpo lasi mui frang stami ikhei ilam thi pirthe long pinang an khei alam thi wiriat lo posipu chini dun la sonthot si ilitum Karbi khei alam thi ta wir det na pukama thapen peneng kan thongke pra free aning kan frang longkam teron sar longkam teron kalitang longkam teron sar hin pen ka bori pen pini an alangli kamsing hansia ke hai amai phu pen patir pi pen labangso ke claim bom alang litum ajar pu mate don mai pu kongchun bang ke geding tuman alang tum pen kabori pen ajok Karbi lameta mai Karbi lam alam bang ilitum inchu pon bom lo laso kangchu ang thega bang ke pak tharu kitab non ilitum longpo laso pen non iprang non owi kimi tum bang study pon lo bulutang the lan su se inchu bom po akapre ka khe alam the phan tel tum Karbi alam the bang ta non kilele anadim mang ilitum de unpo use neng thelo nengarong lo la se kadu ko tum phan sami dak chirap chitu lapen amai tinar ni tin sami di kewang peji phan sami ilitum tirika mamai hin tanami chuning tripol New Year celebration come 16 winter dance competition nilip chuki hela June 13 along katalon po
Karbi Anglong angkang pisitami kilun ki kanana thuke pa prang dun thek jia phan Karbi Anglong pinang ana dimalong lun kan ka chepati kipedu pon bomson thak thaksi pining surhinira inkoira trop aningkan ni phai isi ar koye chiklo New Year celebration come 16 winter dance competition nilip choki hola chun terono rongalong kipedu po bangso ka chepati kipedu pipon laki chingthur Cultural Society atum pensi patur pipon lo lapen encore benting terang pensi cepahem pupon lo bangso mai ing pupe apra Jonathan Teron pena job lumahu sar potama phan Karbi poho pen pachini po mai ing pupe aprang chief guest Winston Ronghang Chukihola Town Committee Chairman lapen guest of honor Malong Timo Nilip Roesini Production CEO lapen Chun Teron arong Kangbura Teron Jibiatum Lamthi Jumisen pen Than Pondo Chief guest Winston Ronghang Chukihola Town Committee Chairman lapen guest of honor Malong Timo Nilip Roesini Production CEO lapen Chingthur Cultural Society Amaipu Sarmon Teron lapen Chingthur Cultural Society Chunbang lapen a committee atum pena job New Year celebration come 16 winter dance competition kang pugapita ing puponlo lapen New Year celebration katalon a cake setami ing than ponlo lapen chun teron arong klim somaratum pena joksi welcome dance kan pon pensi New Year celebration come 16 winter dance competition cheng pon phitlo bangso kachupatelong kangkrung kang saipon lake dance India dance along kachupati dun pen nong I kachupalong dun abang phu Prince Thapa pena joksi langchari ponlo bangso kachupati along single dance kicheng sianong I kachupalong ponabang proti soti duara si chipalong ponlo adon thu single dance anong I kachupalong ponabang ki sengklar singnar si chipalong ponlo group dance kicheng sianong I kachupalong ponatum laki Teron P group atum si chepalong pono adon thu anong I kachapalong pono tum laki chun teron dance group atum si chepalong pono bangso jai mekalong alikhia mana peng pen kachatong pon laki chief guest Winston Ronghang Chukihola Town Committee Chairman guest of honor Malong Timung CEO Nili Provisini Production chun teron GB Kangbura Teron Dilip Singner Nilip Lam Secretary Relief Teron BJP Nilip Mondal Secretary lapen pina anke thik dingatum lapen ke ongdong Nilip Arat kilang pen ningarong chipidunsi mai mesen pen pejon pondong Nilip pen Philip Tiso Karbi Anglong News Aprang si nala tum aphan media kote tum phan nala tum phan kachu phat teng pen nala tum kiwang pen nila tum amai kicheng pen kijun an saminang nala tum na ki dudun pen lapon nai chapadu na post nala tum na ki ropilo lapason se nila tum Chingthur Cultural Society nila tum pining an 16 winter dance competition nila tum ki pi pen kichun dhulong potame akiro pilo lapason se pining 16 winter dance competition along nila tum kachu phapon nila tum akihai man ki do Town Committee Chairman Winston Ronghang alang stame nil tum aphat mesen alam ni thande kang pen alang ni pathe te kang lo lapason si alang phan kichu phate alang stame ki wang pot akiro paper piglo nil tum Chingthur Cultural Society pen alang phan ni atlo pen ni Chingthur lapason si nil tum non i frank ke wang je phan an sita me alang sita nang chima tha dun bomji pusalang ning jita kang lo lapason si nil tum tan don i frank ke wang je long an sita me ki klem pon thek bomji lapen ki pachun pon thek bomji phan sa nili sitami hako chibor ikon thupo lapuson si nilitum la chotkalisi nilitum gas of honor aphan nilitum chohang pon lake ruesini production a CEO Malong Timo alang phandami churupar piglo nilitum aphan kimisen pen la so program kichu nai pupen alang sitami nagachi rabdun apotami alang phanda churupar piglo nilitum Chingthur Cultural Society pen alang phanta churupar piglo Kangrung kang sai phan judges ko konar pensi bang lo nilitum la kachu pha nilitum amen la ke judges la ke Prince Thapa alang bukayan pensi ke ba alang Halloween pensi tame alang nitum kachu pha teng pen alang ke bang pen dak nai pa judun pimi pen potame alang phan ki ro pilo la pen muning sitame nilitum alang pen chini chot ma chini muchot atum hansame nitum ke hang hansame judges santa bor ila la puson si muning ke nilitum ansu se alir acham same nilitum pi
padu ponji la si nilitum pening ke nilitum tong se kot pen si nilitum la so programs da mi ke deng pon athe nilitum 22 lompen si la so cheklo mate Hing chong riso nimso terang tumpen patir pipon si second annual marathon 2026 apartment ki bipon. Nijang Karbi Anglong la khahini Amri constituency ke parlo rapadang arong riso ijang tumpen hing chong riso nimso terang po timpen patir pipon si second annual marathon ajai mek ki paman pon. Labang solong alihia mano pengpen KAC deputy speaker Evijit Kru chitongdu. Labang so jai mekalong ada por bhai troxia por pen chopha lihi deputy speaker Evijit Kru ahin pen flag of ponsi sayamu pangcheng pondo sonsi labang su marathon ki kat kachpate la ki pin so tum phan kilometer trok la pen so ro tum phan kilometer pli anajak kiding pathik pon pen ki kat pangcheng pondo la so along so ro tum bong pen ki cheng si anong ikachpalong pon la ke samini tiron pi di phua sor lapen thu adun thu anong e hun milik pi bot ko asor lapen thu ke thomanong e lake sahita puma ulukun chi asor pli anong e anamika melang natral asor lapen thu kade milik pi mukoba pen chipalong ponlo lapen so pin so tumang bong lake sonjit diso denarong pen ke cheng si anong e chipalong ponlo lapen thu adun thu anong e borjot teron wothalang su ke thomanong e son ingti dilayasor pli anong e humsun rongpi wothalang so asor pho anong e sarsongja bongrung belang so asor alang litum pensi labang so second annual marathon race kachapatelo chipahaipon son si hingchong riso nimso aterang committee atumpen than nangpachini dona tengki nilitum laposona jaimek ki deng lake kidam tanganing kanpen nangpang chengsi pining le thojatame deng pondo labang so jaimek ki deng pon nang kok lake amri hawar arlo ke lapuson marathon mati ki kat kachapate na thua bangki papi hu pasonsi theklong lang lasinono wikimia tum anki labang so ke papi hu pen ke paprang anat kingkam che jorun pen asonason anong me ke wan lapen ke pachi hung chia phansi labang so jai mek nilitum bi ponang kok lo pusi hingchong riso nimso aterang committee amai phu hemsing hanse chunbang dancing tiso lapen arisang ho tumpen nang than nang pachini do amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news je ilitum Karbi Anglong arad wala me yok epran mesen nangi pupen matha pen sejak marathon race bang dar bi pon dar rapadanga riso nimso tumensi party pon je ilitum Karbi Anglong arad wala me yok epran mesen lapen am so se ilitum da amri ahawarlo mate da rapadanga rong am se ilitum kapacet hangi lapen wikimi tumhan kapapang ponje pansi laso apuram ba bi pon lapen dak ni liwanglo lapen dak rong rat pen kacingki kakajetan nong kaduk be mesen sistem dak satu pa picture lan lasi nilihin pen useme dak nanglang det pen nilinon siem sar pename pacini poje rapadanga rong abangke ilitum Karbi Anglong pen mate Meghalaya kacedai sabke lata isia rong lapen la suarong penanam parke Meghalaya lon parke la suarong ben dak Karbi Anglong a border ke nakijut nasi dak arong phan kilang kinang sot boba nili hin pen siem sa me pachini pon La se nili tume hin manamang ke nili tum chinthong long pene deng pon bo kapre asai pename sports ahina phan ke khela tula pen cheno kapre kita deng pon bo asi dak amri long pusame non nilitum Karbi Anglong Thomas Council hin pen amri pure lo all Karbi Anglong sisteme litum MEC kap tenang bibom lo lapen kapre sta klempon mum sisteme ilitum dak lapu West Karbi Anglong mate amri kinthong ahawar bang anu se sposin ma paprang nu nang lang ko si nilitum Karbi Anglong Thomas Council hin pen bangke penenga singkana bangke dak athletics of han nilitum hinpen coaching ki bi ponitan matha pon lo athletics ana thuke papidum tik lang asi kumatne tumke football ba cricket same organize lo asi la marathon ba kikat lahaya hin mangke ma kidam tan same thegdun nong lelang lasi nilitum ta matha lo nilitum ta rong susupen same sim society fan contribute un ko nilitum same
labang kidam tani kan pen organize dulu lasi athi nona bangke tinangan nona lom samila police tapen pini state recruitment center recruitment lai sa me duo lai long ke physical ke kenang sot running ke lasi lai long ben sami amri chinthong apan sami motivate to pasi itu Piningan inding kuan lo. pining Sorry bomlo. Lapen nili hambang ke diploma lo. Lapen ni rasa sports career kasing ke 2019 ayar pen lo. Lapen minon currently ni training ke under Popular TP alang ni under sini non practice kuribam alang li academy no different academy kasa sedelun alang li handling bom dak sini kanon cari bom lo. Lapen ladak Charlie apen si non ni ladak an ba kapre yang sami alang li joni la bukiling tipi alang li joni sini li bom lo lapen alang kan sami through this platform alang kan sami suri pajak labang ke mana labang anjir nili tum same laan macam sikpen bangwang tadi ini ke ningkan ki nilalo nasi itu mama thalo je ningkan ki miki tum explore nangji pajalo tapi lapu besanal bang ke nili experience ka bikin na nili kapek pengin same mereka pachola out of the sama pachola o same lapu hi nambang experience bikin na nasi tum cingwai lo je lapu same damang gijen nang pajal di ni yara occasion mati nasi tum same lapu bang lo bang pini sih sampai ka mana ni expect pepin je lapu Meghalaya border sami itu Karbi hijan tu cetong je pun expect pepinan bang matra pun sami je don't talk pun sedo jibon pun mau sami lapu him dan bang lo ini something dak don't talk with dak in koi hikap adon je sih item dak talk pa ini something lo tapi tu dis platform ni kita ni lalu je lapu him sami Karbi tu tapi lapu sami kecil pun ke consequence ni kaje pati bang pun Ingdeng krehini education awareness kam felicitation program rong khelan timunga rong ke pamanpon aning kan wangason thak ke pamanpon ason sipining le thotame dena rong khelan timunga rong ari sonim so aterang pen patir pipon si mati jongni phai ingkoi raner kebani rui sonim so aterang asa hemalong ingdeng krehini education awareness kam felicitation program ke pamanpon rong khelan timung risu nim soterang amaipu anparta KSA HRC chunbang gowin milik ahin pen rong khelan risu nim so aterang alama pangchar pon lapen chunbang noren rong pipen kachiki momilur kaipon halapu rong risiara tum pen chet hanche momamai paman pondet penapit raramai pi anparta loka charli kiun ariso ichanga tumaphan kar chosai deng ponsi loka charli anathu anso se ke paprang pon thek jiaphan bidisore chipachoy pon labang so mailong man pengalu hisarpo longbir inti assistant professor ADP college Nagaon lapen denarong town committee chairman prodebinti lapen denarong ahawar amai phu boron teron lapen rong khelan timorong asar pen chenglok risu ijangatum chetong donsi mesen pen pechunpon denarong pen arun terang Karbi Anglong news Benenga bangke ingdeng krihini lo nitum ingdeng krihini an nakibipen nilitum ta mesenang thek long lo aprang hot bangke nilitum arong sta elu ke charli aphai do pusta me metric higher secondary ke pass tame aphai komu tala so me kibipen nilitum ke chupha aluhi tum pen chenglok lapen professor ntawang lo lapen ladak doktor engineer tum sta me wang pen nilitum bidi sori nang thante kang pen si halo so teng sin nilitum ta follow don pen si nilitum arjala bangke mesen si thek ponlong lo lasila sonda kaksi ni tum kebang jilang stame ni tum bangke kemang bangke ladak ben APSC UPSC hai ke pa undunji phansi non bangke nili tum mathap malo lasilo charli nangji po bangke nili tum hametuni pen pini an bangke ni tum chethan ponlong lo lasinon bangke nili tum bang asapso bangke la kiriara phana bangsi non bangke mathap ponlo kiria counseling phan bangsi opini amai long bangke nilitum aluhi ke chupapon bangke ake hai longbir inti alang li assistant professor nogong ADP college along lo lasi sita alang li phan sapso nilitum bang ning sapso chiduk lo alang li okreng no det lamthi than kangon ide lasi alang li phan thot amen nilitum dak rongkhalan risunim so ate rang hin pen li phan kisu kimeji
lapen alang li ok pran kimi kang tang buji phansin ni tum arnam hirjume hang pilo alang li phans tame ingdeng bangke matric lapen higher secondary BA MA phan pen chenglok nili tum ladak isyang deng an phan bangke archu ponong lo tingkana phan bangke nili tum lasona thakse bipo lake nili tum ke dada risonim so terang do tiga bangke nili tum laso sai bangke deng ponre pathe lasopan ki bipo nili tum ale che theklong lo athe lajon si bibe pulon ten nili tum tambe ako katiko son dukok dahai mene lase anso seni tum akang tu yang deng ke pali dun tuji masini tum bangke ke bor ipon tu kang tonji galilo nili tum bangke akaprega prega sayang deng ta deng pon tulo lasi usumara tum phan jong jong kache thanang je bang ta nili tum deng pon hala bangke student guidance hala bang sitame ingdeng thirok lo mane lake matric nangle po ketok nangle po popor hirjume ki pidun pensi hala dak usumar ki biki chipensi ke chipare pona sayang denga dolo lasi nona bangke guardians tum pen chenglok lapen matric pas pen chenglok phansi nona bangke laso education awareness laso ses bagi ke deng po